Yma yng Nghymru, mae yna nifer o lysoedd barn i ddelio gyda'r achosion difrifol fel hwn yma yn Gaerdydd. Mae'n achos o'r fath fel arfer bydd barnwr yn gwrando ar bob gair o dystiolaeth ac yn rhoi arweiniad i'r rheithgor os bydd angen. Dyn ni'n freintiedig iawn yng Nghymru am fod gennym ni un o'r systemau cyfiawnder gorau yn y byd ac mae yna bwysigrwydd mawr yn cael ei roi ar y gwir. Holl bwrpas achos llys ydy ddarganfod y gwir ac i roi dyfarniad teg. A'n bwriad ni heddiw ydy edrych ar un achos llys oedd yn bell o fod yn gyfiawn a theg, sef achos Iesu o flaen Peilat. Roedd y prif offeiriaid a'r arweinwyr eraill wedi penderfynu rhwymo Iesu a'i drosglwyddo i Peilat, y llywodraethwr Rhufeinig. Dim ond Peilat oedd ar hawl i ddedfrydu troseddwr i farwolaeth. Wrth iddi wawrio, fe symudwyd Iesu o dir archoffeiriad i bencadlys Peilat, taith gerdded o tua hanner awr. Yno, fyddech rhaid nhw ddadlau i achos yn ei erbyn. Lyc pennod 23, adnodau 2 i 4. Mae'r dyn yma wedi bod yn camarwain ein pobl. Mae'n gwrthwynebu talu trethu i lywodraeth Rhufain, ac mae'n honni mai fe ydy'r brenin y Meseia. Felly dyma Peilat yn dweud wrth Iesu, felly ti ydy brenin yr Iddewon, ia? Ti sy'n dweud, atebodd Iesu. Yna dyma Peilat yn troi at y prif offeiriad a'r dyrfa ac yn cyhoeddi. Dwi ddim yn credu fod unrhyw sail i ddwy'n cyhuddiad yn erbyn y dyn yma. Yn amlwg, roedd achos llys Iesu'n dipyn o ben tost. Roedd yr arweinwyr Iddewig yn benderfynol iawn. Ac fod Peilat yn gwybod bod Iesu'n ddyn di-euog, doedd e ddim eisiau gwrthwynebu nhw. Fe basiodd Peilat y mater ymlaen i Herod Antipas. Mae'r Beibl yn dweud fod Herod wrth i fodd yn cael y cyfle i weld Iesu. Oedd wedi clywed amdano ers amser maith ac yn gobeithio yn cael ei weld yn gwneud rhywbeth gwirthiol. Lyc pennod 23, adnodau 9 i 11. Gofynnodd Herod un cwestiwn ar ôl y llall Iesu, ond roedd Iesu'n gwrthod ateb. A dyna lle roedd y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith yn ei gyhuddo'n ffyrnig. Yna dyma Herod a'i filwyr yn dechrau gwneud hwyl am ei ben a'i sarhau. Dyma nhw'n ei wisgo mewn clogyn crand a'i anfon yn ôl at Peilat. Yn ôl aeth Iesu at Peilat felly, a'r tro hwn, roedd yn rhaid iddo fe wneud penderfyniad. Roedd e'n credu bod Iesu'n ddi-euog, a doedd Herod chwaith ddim wedi darganfod unrhyw reswm i'w gyhuddo. Ac ar ben y cwbl, fe dderbyniodd Peilat neges gan ei wraig yn dweud, mae'r dyn yna'n ddi-euog, paid gwneud dim iddo. Roedd gan Peilat ddewis anodd o'i flaen, ond roedd hi'n draddodiad ar adeg y Pasg Iddewig i ryddhau carcharor, un oedd y bobl yn ei ddewis. Na roedd dyn yn y carchar o'r enw Barabbas, terfysgwr oedd yn euog o lofruddiaeth. Cynnigodd Peilat i ryddhau Iesu, gan ei fod yn gwybod mai cenfigen oedd y tu ôl i'r cyhuddiadau yn ei erbyn. Ond roedd yr arweinwyr Iddewig yn benderfynol o'i ladd. Ioan pennod 18, adnodau 38 i 40. Aeth Peilat allan at yr arweinwyr Iddewig eto a dweud, dwi ddim yn ei gael yn euog o unrhyw drosedd. Mae'n arferiad i mi ryddhau un carcharor i chi adeg y Pasg. Ydych chi eisiau i mi ryddhau hwn, brenin yr Iddewon? Na, meddan nhw, gan weiddi eto, dim hwn, Barabbas da ni eisiau. Cam nesaf Peilat oedd gorchymenu Iesu gael ei chwipio. Roedd y chwip, y fflagrwm Rhufeinig, wedi ei wneud o strybedi lledr wedi plethu'n dyn ac yn aml roedd peli bach o blwm
wedi'i plethu I mewn i'r chwip. Byddai'r carcharor yn noeth ac yn colli lot o waed wrth i'r peli plwm rhwygo I gnawd. Mwyn ei fychanu, fe roddodd y milwyr goron ddraen ar ei ben a'i wisgo mewn clogin porffor. Yna, roedd yn mynd ato drosodd a throsodd a'i gyfarch gyda'r geiriau. Eich mawr hydi, brenin yr Iddewon! Ac wedyn, yn ei daro yn ei wyneb. Yn Jerusalem, mae eglwys y fflangelli, the Church of the Flagellation, ble mae traddodiad yn dweud y cafodd Iesu I chwipio. Ger llaw, mae bwa ece homo. Ystyr ece homo ydy dyma'r dyn, ac eto mae traddodiad yn dweud mae dyma lle roedd Peilat yn sefyll pan siaradodd ar dyrfa gan ddweud. Dwi'n dod ag ei allan eto, I chi wybod mod I ddim yn ei gael yn euog o unrhyw drosedd. Daeth Iesu allan yn gwisgo'r goron ddraen a'r clogin porffor, ac meddai Peilat wrthyn nhw. Edrychwch, dyma'r dyn. Y foment y gwelodd y prif offeiriad a'i swyddogion dyma nhw'n dechrau gweiddi. Croeshoelia fe! Croeshoelia fe! Mae yna sawl cerflun yn dangos Peilat yn golchi I ddwylo ac yn gwrthod derbyn y cyfrifoldeb am drosglwyddo Iesu I gael ei groeshoelio. Ond, roedd Peilat eisiau plesio'r dorf ac fe ryddhaodd Barabbas a chondemnio Iesu I farwolaeth. Roedd popeth a ddigwyddodd I Iesu yn ystod oriau cynnar y bore Gwener hwnnw yn rhan o gynllun mawr Duw I ddod yn ei nôl I berthynas ag ef ei hun. Dyma eiriau o lyfr Eseia, sgrifennwyd 700 mlynedd cyn yr achos llys yna yn Jerusalem. Eseia pennod 53, adnodau 5, 6 ac 8. Do, cafodd ei anafu am ein bod ni wedi gwrthryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei gosbi wneud pethau'n iawn I ni. Ac am iddo fe gael ei giro cawson ni yn hiachau. Da ni gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un wedi mynd ei ffordd ei hun. Ond y mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni gyd arno fe. Cafodd ei gymryd I ffwr heb achos llys teg. A phwy ddymalio beth oedd yn digwydd iddo. Digwyddodd popeth yn gyflym iawn ar ôl I Iesu adael y swper olaf ar y nos Iau, ac erbyn 9 o'r gloch ar y bore dydd Gwener, roedd wedi cael ei ddedfrydu ei farwolaeth ar y groes, nad oedd unrhyw sail gyfreithlon dros wneud hynny. Wrth feddwl mwy am Iesu, Peilat a Barabbas, rydyn ni cael y cyfle I ystyried rhan o hanes pwysicaf y Beibl. Gobeithio y gewch chi amser gwerthfawr yn trafod gyda'ch gilydd. Hwyl!